Pamiarsa, ngrebong ring Desa Adat Kesiman sampun kamargiang duk masan kajambayan, inggih punika 1937, ritatkala Kesiman dados kadistrikan, nyayubin wewidangan Pemogan, Suci, Ubung, Sanur, kantos Nusa Dua. Antuk punika, sesuunan ring wewidangan punika tedun ngrebong ring sajeroning pamargi antuk nyuciang jagat Bali. Tradisi ngrebong majeng krama Desa Adat Kesiman Denpasar karasayang meriah, nglangkungin pangrauh Galungan. Punika mawinan krama bagia pisan ring rahina Redite Pon wuku Medangsia, tanggal 11 Mei, antuk nglaksanayang tradisi ngrebong sane kapatehang ring upacara ngusaba desa sakadi ring wewidangan tiosan. Tradisi puniki kalaksanayang ring Pura Agung Petilan Kesiman. Ngrebong mamargi meriah. Tedun taler sesuunan saking dasan pura ring Kesiman, saha rauh krama Sawangan Nusa Dua, Ubung, tur Singki Sanur. Duk warsa kalih tali plekutus, ngrebong sampun ngranjing dados warisan budaya tak benda, WBTB, olih Direktorat Warisan dan Diplomasi Budaya RI. Edan ngrebong sampun kakawitin ring galah semeng, rauh kober Pura Mregan miwah pratima Puri Agung Kesiman. Kober putih, barak miwah ijo nyihnayang edan puniki sampun kakawitin, raris mamargi pratima Puri Agung Kesiman, pratima manca saha pangerob desa tiosan. Pamargi inucap kabaos medalang dewa. Jero Bendesa Adat Kesiman Jero Mangku Wisna kasarengin budayawan sane pinaka Wakil Bendesa Adat Kesiman Guru Gede Anom Ranuara ngwedarang upacara inucap kadulurin antuk nyanjan saha nuur Ida Betara. Tetujonnyane nunas wara nugraha Betara Betari nglintangin para dasar. Para pangusung rangda miwah pepatih langsung raris kalinggihang. Ritatkala punika masikian Ang Akasa miwah Ung Pertiwi marupa palawatan dados spiritual. Ngrebong inggih punika pamargi dewa yadnya sane matetujon antuk nunas panyucian jagat Bali. Rebongan galah hari niki, ring Redite Pon Medangsia. Ini kemarin sudah dilaksanakan edan penyanggra, tadi ada kegiatan mimbokarang lawar, kemudian nyujuang penjor. Nah, lawar niki diikuti oleh para pecalang dari banjar-banjar sejebag Desa Adat Kesiman sejumlah 32 banjar. Kemudian ada sampai malam suket kuno, nah, tadi ada nyujukang penjor seketika, itu semua dilaksanakan oleh Sekaa Truna, atur ayahan dari Sekaa Truna. Kemudian pada hari ini ada persiapan dari pagi, itu ada pengelungan saking ada dari semua pura yang ada di wewidangan, dari manca, pangerob, dan utamanya ring, tapi dalem masa sudah dilaksanakan, kemudian menunggu prosesi pengrebong. Puncak ngrebong ritatkala samian pelawatan barong miwah rangda tur para pepatih kalinggihang saking Kori Agung, raris ngiterin wantilan antuk prasawia. Para pepatih ngurek pinaka cihna bakti majeng Ida Betara Sesuhunan. Selanturnyane risampun upacara ngrehang, kamargiang upacara maider buana utawi ngrebuin. Upacara inucap karauhin pamangku petapakan sami, sane kapundut kain poleng Kesiman Sudamala ngiterin wantilan ring sajeroning ngraksa karahayuan, pamuputnyane wau kamargiang pangluuran nyinayang karahajengan pantaraning akasa lan pertiwi. Sweca Bali TV.